ʻene puna fakaʻosi. Mau fakafetaʻi atu hoʻo tataki, ʻo feia maʻa kimautolu hono kotokotoa pē, ʻōfisa kolopa, maʻa e ngaahi tuliki, teuʻi e ngaahi hiva, fai ʻemau feohi, ʻomi e māfana, ʻomi e tāpuaki mo e koloa. ʻEiki, fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Mau fakatauange ke tau kātoanga muʻa, kamataʻanga ʻo e koloa ko eni, māhina ko hono fitu ʻo e 2021. ʻIkai ke mau malava ha meʻa, ʻikai te mau moʻua ha koloa ke fakatatau ʻaki ʻa e ʻofa tauhi kuo fai ʻe he ʻAfiona maʻa e kāinga kotoa pē mo e ngaahi fāmili ʻo Haʻateihi. Meʻa pē eni ʻoku mau ala malava, ko ʻemau ʻunuʻunu mai ke ʻoatu ʻa e fua homau lotu mo homau leʻo, ke fakalāngilangiʻi ʻaki ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻi ai hono kau lea, te mau fanongo ki he ngaahi hiva fakaʻofoʻofa. Pea mau ʻi heni, pea mo kinautolu, fakamafola ʻa e koloa lelei ʻo e efiafi ko eni, he ko ʻemau talaongoongo lelei pē. ʻE ʻinasi ai ʻa e ngaahi kupu kotoa pē ʻo e sila pelua ʻi he ngaahi potu fonua ʻo e kolope. Tāpuekina kinautolu, tāpuekina fakataha mo kimautolu, tāpuaki mai e fakalāngilangi, pea tāpuekina e fakatahaʻanga. Ko e lotu ia mo e kole mo e hū ʻoku mau fai, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tolu toputapu ʻo e taha pē ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu mo Tuʻiʻatau, ʻEiki ʻa ʻIlisapesi, pea mo e mali ʻo e houʻeiki. Tulou atu mo haʻa matāpule, ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu ki he kau taki lotu kotoa pē, kau ʻafio ʻi he vahaʻa ko eni. Ko e founga e ngaahi tamai, kae ʻumaʻā e ngaahi faʻē, kau taki kotoa e ngaahi kulupu, ko e ngaahi tuliki, ʻi ai e lea foki ko e ngaahi koloka. Ka ʻoku ou saiʻia ʻi he fakalea ko e ngaahi tuliki. ʻI ai pē ngaahi tuliki ʻoku tau kau ki ai. Ka molemole atu ki he kiʻi maumau fakalea ko ia. Ka ʻoku ou kole ke u talangata ai kae fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, fai e fakataulama he tangataʻeiki ʻōfisa kolo, ʻo Masi Pakalani. Ko e efiafi ni naʻe taau ke afe ʻetau kolotu hiva mo ʻetau fakafetaʻi ʻi he kāingalotu ʻo e Siasi Katolika Loma. Feʻunga pē he ko e kau taukei kitautolu. ʻIkai foki ha meʻa ke fakatuʻu pake ki he sila pē ua. Pau pē ia ke tau mohe mata, tau anga maheni pē ki ai. Pea fai leva e fakakaukau ke afe mai, mahalo pē ʻoku ʻi ai ha huʻuhuʻunga e fakakaukau. Ka ʻoku ou pehē ko e tāpuaki, naʻa nau manavasiʻi ʻo pehē ʻikai ke toe kau ki he ngaahi kolo pehē ni he ngaahi māhina ka hoko mai. ʻIkai. Ka ʻoku ou kiʻi pehē atu au pehē ʻa e faki ko ē, ka te u kiʻi kau pē he tau kolo. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi hoʻomou laumālie lelei, ʻe talitali ai, tali lelei ai, fakalelei ko ē naʻe fai ʻe he ʻōfisa kolo. Ka ʻoku ou fatongia pē ke fakakakato e fatongia ko eni. Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa kakato atu ʻi he fakalāngilangi ʻo e fefine. Fakafetaʻi lahi. Mālō ke laumālie lelei. ʻOku ʻi hotau kolo ni, ko ho kāinga ʻa Māmā ʻElisapesi, ʻo mou fale. Talamonū atu tauange ke tau maʻu ha pōhiva, ha koloa ʻo ʻoni. Langilangiʻia e ʻEiki, mo tau ngaahi ʻo. ʻOku fakatauange pē ke ʻoua ʻe hoko e meʻa ni ko haʻatau feʻao. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke feʻao ke leʻo lelei, ʻoku ou leʻo lelei kotoa pē kimoutolu. Ko e meʻa taha ia leʻo kou ki fale. Ko e meʻa pē eni ke tau ala feʻao ai pe ko hai ʻoku leʻo lahi taha. Ka ko e taimi ʻoku faʻa tuku ai hotau leʻo ko ē ki ʻolunga pea mālohi hono tuku mai ʻaki hoto ivi. ʻOku ʻalu ia mei he leʻo ʻuluaki, ʻo leʻo hono ua leva. Pea ko e talamonū atu ke tau kiʻi maʻu. Ko e fokotuʻutuʻu ʻetau kolotu, ka hili pē fakahā ko eni ʻoku ou fai, tau kiʻi vakai ange ki he meʻa ki ai e fakalāngilangi. ʻI heʻeku lave ni, ko e ʻuluaki fua kolotu eni, ʻe liu mai ʻo ne folau ka mei Aotearoa. Meʻa ki ai e fakalāngilangi, ka mo e ʻEiki he efiafi ni, tau takai ʻe taha. ʻA ia, ko e lele pē mei he, ko e tuliki fitu pē ʻoku talamai ʻe he ʻōfisa kolo ʻikai ke lava mai, ʻa ia ko loto Haʻapai ia. Ko e ʻuluaki ki he valu tau ʻi heni. Ko hono fakalea ʻe taha ko ʻetau kau hiva ʻe fitu. Pea ko ia ʻa hotau takitaha. Mei he ʻuluaki pē ki he valu. Tuku kehe fitu. ʻA ia ko ʻetau hiva ʻe fitu. Pea ka hili ia, ʻe fai leva ʻetau lea ʻuluaki, pea ʻoku ou kole kia Tavake Matakaiongo, ke ne kātaki ʻo fakafofonga e lea ʻuluaki, ko e talitali ia e falelotu ko eni ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ou fakamanatu atu pē kau hiva, ko e falelotu eni ʻoku tau hiva ai. Tau mai he tiuta lahi ʻo ʻAtele. ʻOku sio ki heʻetau kolotu, ʻoku sio ʻene pē ke fai ki ha holo ʻo fai ki ha falelotu. ʻIkai malava pē, holo pē ki hotau falelotu. Ko ia. Ko e lea ʻuluaki ia, ko e talitali ia, ʻe fakafofonga ʻo kimautolu ʻa e Siasi Uēsiliana, ko Tavake Matakaiongo ia. Pea ka hili ia, hiva leva ʻa e ʻuluaki pea mo e ua. ʻA ia ko e koloka, ko e tuliki ʻuluaki mo e ua. Hili ia, pea hoko leva e lea hono ua. Ko ʻetau lea foki ia, ko e tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai ʻe he ʻōfisa kolo, ʻe Taniela, siosio mai pē koe, ko hai pē ʻoku matamataʻi e kola ʻo vahe mai e lea, pea vahe koe ke lea. Ko ʻetau lea fika ua ia, ʻe fakafofonga ia ʻe he, te u toki tala atu pē au he taimi ko ē ʻe lea. Pea ko e hiva, ʻosi e lea fika ua, pea hiva leva e fika tolu mo e fika fā, pea hoko ʻetau kiʻi lea hono tolu, ko e toki vakavakai atu pē, pea ʻosi pē ko ia, pea lea hono tolu, pea hiva leva e tuliki hono nima mo e fika ono, pea lea leva e ʻōfisa kolo. Ko e fai ia hono fakamāʻopoʻopo, mo e fakamālō ʻetau kolotu he pō ni. Pea toki hiva leva e fika valu, fakamuimui ia. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, te tau taki ua pē foʻi hiva. ʻA ia. ʻOku ou ʻamanaki pē mou laumālie lelei ki he fokotuʻutuʻu ʻoku fai. ʻE ʻosi pē ko ia, pea fangatuku atu leva, kae hiva ko ē ʻo e fika valu, pea fangatuku leva, pea tau hiki tuku, pea tau kelesi. Mou manatuʻi ko ʻetau curfew, ʻoku taimi. ʻA faifai ʻoku tau kova atu he 12 kae puke kitautolu he kau ʻōfisi. Ko ia ʻoku ou kole atu, ʻai haʻatau kiʻi takai ʻe taha, kātoa e ngaahi hiva, ʻomi hoʻomou ngaahi foʻi tuku muli ʻo tuku mai ʻi muʻa, ʻo kamata ʻaki. Pea, ʻo hoko atu mei he ʻuluaki ki he valu, ʻosi ia pea hoko ʻetau lea fika ʻuluaki. Mālō ʻaupito.